hoje é a vez da primeira bateria, da primeira fase, com o Neco Padaratz. Neco tem 15 anos e compete na categoria amadora. Esse é um evento profissional do circuito brasileiro. Look out of your windows, watch the skies. Read all the instructions with bright blue eyes. We're WASPs, yeah, proud American sons. We know how to clean our teeth and how to strip down a gun, 'cause we're the state of America. So proud over the dancing heads of the merry patriotic lugar, Neco Padaratz.